Savon nung langa kijih thuchang ahilouleh number hi nahet khah lou ahile, tuchan a hi gancha uicha kisilna savon a nakisil hi maithei ahi. Hijeh a chu nakisil chai tengle navun hung gu thethu a, hung pong thethu a, ahilouleh na skin chu smooth lou hela ham thethu um jui hiche jeh chu ahi. Savon nung lang hi vele chun TFM kijih intin, TFM ti dan chu total feather meter kitina ahi. Hiche chun savon ahoi le ahoilou kihetna ahi. Savon bom nung lang chu vele chun TFM kijih intin, abana number kijih intin, 76% chunglam ahi ahile grade 1 ahin, hichu best for skin ahin ahi. Anina a 60 to 65 ahi ahile normal ahin, amavang chu ahoimo behseh poi. Ahinla athumna a 60 noilam ahi ahile, hiche vang chu mihem kisilna thei ahipoi, gancha uicha kiti ho kisilna ahibouve. Eihon ikisil diu tengule savon aman lhom lhom ijang jiuvin, hiche a chu hiche ho hi kichoh kha jiu ahin. Hijeh chun akit a savon nakichoh teng ahile, grade 1 ahilouleh grade 2 beh kichoh ding gon.